Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib nyob rau pem lub roob toj dub uas tỉnh Hà Giang, huyện Mèo Vạc ntawd na. Ces nej cov phooj ywg ho los nrog kuv sib cog peb mus saib yom. Nyob rau thaj txoj kev tsheb ntawm no ces yog txoj uas mus rau ntawm zaj taw roob ntag. Tag tim no na, tam sim no ces lawv cov nplej tej yeej daj rhu tshiab khi zoo li no lawm, zoo ntaus tag lawm ntag na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no muaj ib txhia lawv twb ntaus lawm tab sis muaj ib txhia tseem tsis tau tau thiab. Ntawm no kuj ib pas liaj uas daj kawg nkaus na. Tam sim no ces yeej zoo ntaus tib si lawm. Hauv no los kuj muaj ib tug dej thaum ntuj nag loj ces loj kawg nkaus, thiab kuv yuav coj peb los mus saib txog puag pem qhov pem no na. Lub roob no ces yog lub roob uas loj kawg nkaus thiab tej laus ib txwm piv lus hais tias thaum twg ib tug neeg yog puv 120 xyoo lawm ces yuav mus nyom ceg rau saum roob toj dub no tag thiaj mus thawj dua thiab no. Qhov no kuv tsis paub tias tseeb los cuav tiam sis yog tej laus ib txwm hais li ntawd los xwb. Pem no los kuj muaj ib lub zos nyob kiag rau thaj ntawm no thiab na, coob kawg nkaus li thiab. Nyob rau thaj ntawm no kuj muaj peb cov Hmoob nyob puv tag nrho rau phab pem no. Pem no ib thaj tsam no los mus rau pem qhov dej poob los rau puag sab tom no na. Ntawm no, ntawm no kuj muaj ib co tsev nyob coob kawg nkaus ntawd thiab na. Lub roob no los siab kawg nkaus li, sau kuj mus tsis tau txog na, dej ces yeej poob dawb paug li qhov nej pom ntawm no xwb. Deb kawg na, puag pem ntsis roob lawm xwb. Lub roob no ces yog ib lub roob uas loj kawg nkaus, mus tag nrho rau puag sab tom no thiab, mus rau sab tom no tib si na tsoom phooj ywg. Ntawm no tus dej no lub sij hawm no twb yog me lawm, thaum uas ntuj nag loj mas haj yam pom tau dawb paug zoo nkauj heev li. Nyob rau thaj ntawm no ces nyob deb ob cag los yeej ntsia pom tag na. Thaj ntawm no los puag saum lub kwj ha saum no los na tsoom phooj ywg. Kuj siv xov tooj thaij xwb ces nws yoj yoj tsis zoo thiab yom, es nej lam saib na. Es coj nej los peb sib ntsib li no xwb, kuv tseem yuav mus thiab na, kuv tseem yuav mus ntawm txoj kev no mus rau tus dej hla mus rau sab tim no, thiaj li tuaj mus rau puag tim uas ob lub tsev no na thiaj mus rau sab nraud, ces yeej raws zaj raws taw roob uas puag nram nyuag cov huab no los mus rau pem lawm thiab na. Es peb sib cog los saib li no xwb, muaj sij hawm ces peb mam rov qab sib ntsib dua, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws.